Bsing ni mondoli rao tini Kchusoyang Isor ni mmung bai skangther wo nrao no hambai ang yaphaih ou. Are no khakchang song akhe ma tong ou, bodei jora rao no thuhnai pho khaphang wo chung ye pho mai ya. Mai ya se khe, chini tuiphang houhgra rao, Isor, bani khaphang wo kau sam de ong ha. Tini bo daito no kaham khe aini sahka wo tini ai ye ri yagmo le, aini slái senior, upa, gbangma tongmo bsing wo tini bodei jora kaham naimo rao le betha khe khakchang ou. Tini administrative committee rao ni sahka wo bai, abo dei khe Isor ni sahka wo tini ang khakchangmo kauma sa ou. Abo dei no, tini miya khe phuh wo aini kauma sisa sa ni chuphi ou, saohmalaimo ba. Thoinai dao dao ong ye thanng no, uainoi dosa tokto malai ye, maya se khe Isor tini bini mondoli rao no naichom naikhruh phi ganai nangmo ni karon no thoi ya khe ye. Tini boro nrao bai khe mkhang khe nuhlaimo miya khe phuh le nrao bai malai mai nai, nuhlai nai bo se asa mai si ya. Gas waiha peh phi ye aini kpal rao wo taoh pho mungla tong pho bai ba ya haba chung ni tisi ka kho. Waiha malai phi ye, abo thaoh phi khe phaitui phaitui wo kolmai sungmo, aini ktola, kutai ktola phreh sing phi se, aro kaisa mai ya kpal bo taoh peh khau ro ro pho tong ou mara. Aro bo Isor no pho ang tini chayamo pho no tongphi na do. Hing ye Isor no pho khema ang sai ou, Probhu ang chaya se na. Aro bo ye bodei khe dosa tokto malai ye tongphimo le, ang ba tma samung tanggra phi na hing ye uaingsouh ye, Isor no pho tini ang khema ma sai ou. Maya se khe tini sao, tini hong wo, bodei somoi rao lai tongmai phi nai. Tini Isor aini thangmo no jora naichu ye tongphi mi si ye betha khe ang khakchang ou. Miya khe boro nrao bai malai nai hing pho se asa mai ya ong tha. Phai nai hing pho se chungmai ya ong tha. Maya se khe tini sao le, boro wo, tini bini mondoli, tuiphang kaham kaham rao bai khe ye, tini kauma kaham kaham salai ye tongmai naima, jora kaham mai phimo, tini Isor ni sahka pho ang khakchangmo kau, tini tre saphi ou. Are no, taoh wo, chini Gonda khe, Gonda douh kcha wo raisa nai mai ya sing khe, chini kau sanai apha sa joplo ro mai phi khe hamphi ban no. Gonda douh kcha ka ya khou. Bo ni ba tam ni ha chaya de. Aini bo ni se nai tong ha. Gonda douh kcha ka phai ka ya khou, ka tui tui ye tong ha. Are ni bo, chini jo no tongmaimo dei khe thanngnai, chung khe hamba no. Bible sa pore nai, pore pai ya khe Isor sing uaisuhma ang sai nai. Isor ni sing uaisuhma sai pai ya sing khe, tini chini executive secretary no, chini tongnaima, chánaima, nanai ni khe ye jo nai. Abo pai ya sing khe, tini gan bo, chini ngeng tui mungja rao pho souhphai ha hing ye khna ou. Taoh bo no nuh ya, betha ni pho linglai no na kha to sua rao. Miya khe chung phainai jo wo phailai mai ya, gari rao pho chaohlai phi ya khe. Bo ye, tini, brao pho chámai ba bo hing ye khaphang wo asa ou. Taoh Isor ni kau pore ye khnalai na. Boro wo chini mungja pastor bai pho onglaima onglai ou, kau bu se betha ni phaih ya ong kau se ha. Tini master pension ong ye thanngphi pho se chini kau no mai ya ong tong nang. Mai skar khe bo tini kau bu bai no pore nai. Sacha phi ya ongphi pho nrao mchilai ya bi. Sal ni kau no pore phi ya sing khe, tini kau bai pore phi pho, chaya mo pho no tong ou. Chini kau ma se pore nai Hebrai bsung 16, bsung 11 ni ching ye. Bsung 11 pai ni ye no pore nai. Ta pore khnalai na. Are ong mi Khristo ni kaukma yarung no mang tongphlai ya ye houhgra ongmungma no naihing ye se skang nang si na. Isor ni kau chung pore khnalaimo, joto sahka Isor asirbad da ni tho. Amen. Ta Isor sima sima sai na. Isor Probhu Kchuthera Sorgo ni Apa, jeba je khe nai chini Isor, tini nini siyama. Nini tuithema chung thuhphi ye, chini Bru panji, pho panji kma ye thanngnaima no. Tini nung le maya cháphi ye, Bru dui thi ye, chini dusur achar no raisalai ye panji dui khe tongmainaima. Jat jat chini Bru no nung uaingsouh ye nai ye, sosanai khe chungmo wo, tini mang dui khe pho sorgo ni Apa chung jat jat khe bo panji no snam ni nailai ya ou. Kmaya sini nung khakchangmo ni bai, nung khaphimo ni chung ong ya bo ye. Jat jat chung chunglai salai phi pho chung kpleh no kma, abo no thaophi ya ou. Kmaya sini thaoh tui tui jora wo taoh wo mondoli dui khe ye, Bru Baptist Church khe ye chung no nung raisa ri ye. Chung raisa phuh le sorgo ni Apa, bodei khe ong ye tongmai nai bo asa ya. Tini yang dokhin khakhlo wo hokhi steh ha khe chaoh ri ong ye tongmo. Taoh le sorgo ni Apa, nini siyaoma nini tuithaima thuh ye, tini state khongtham, Tripura, Assam, Mizoram, abo dei khe ho khe ye, ho kham dei khe kham ye ong ye no thanngmo chung nuhphi ou sorgo ni Apa, bo le chini tuithenai rao bethangmo bai. Abo dei khe chini tuithenai rao kahammo, burdi tongmo, gian tongmo ong ya. Nini siyaoma panji dei wo kmam ye thanngnai, phola dei pho kmam ye thoi ye thanngnaima. No udar khemo tini sal rao le assembly YTC ma pho chung raisa ye, palaolai ye, tongmai phi ya hing ye si ye. Betha khe sorgo ni Apa chung khakchang ou, nung no khakchangmo kauma chung sa ou. Abo dei khe sorgo ni Apa, naikhlai ye nai ha si khe, boro wo nai ye nai ha si khe keha pho chung brouh krung, brouh betha, gian nang, phaing nang keha pho kroi. Nini Bible ni nuhmo dei ang le brouh krung rao no le tini saikhouh ye la ya. Brouh juai ya, mungha asung chuh ya, brouh rao se ang le saikhouh ye la ou. Abo le tma ong mi ha si khe brouh krung rao no lachi phnuh nai bai, chemai naima ni khe ye, aini yakmar se hing ye nung ni bo kau ju se. Sorgo ni Apa, taoh wo chini tuithe ye tuidu tongnai rao, chini houhgra rao pho khatungsung ha no se. Beno uaingsouh ha si khe beni kchuha bo chung le kasouh ya. Are ong phi pho sorgo ni Apa, tini sasouhphai ye nung chung no siyaomo, nini tuithemo thuh ye, tini bodei assembly, YTC ma rao chung banglai ye tongmai phimo. Uaingsouh ye nai ha si khe chung le kpal nang, maya thini sing, asirbad chung le thuh ye tong hing ye tre nung no chung khakchangmo kauma phrao ye saphi ou. Abo dei khe sorgo ni Apa, tini ho pho nini sning ang no laiphlai ye, nini kauma kauthang rao pho chung khna ye snunglai phi ya nai. Bo pho mnusu ya se sorgo ni Apa. Mnusu ni gian burdi bele nini kauma kauthang no le sakhouh ye bujai mai nai keha pho chung burdi gian pho kasouh ya. Abo nung se bini mkhu slái wo nung tong ye, bini ontor wo bini gian no nung tong ye, tini bo sa nai sa ye tongnai mondoli rao no mukma no sakhouh ye rimai nai. Tini bini khe bo chung uaingsouhma saingphi ou. Abo dei khe bo kuaremo yaphang no raisa ye ni dei mchu kathar ye, bsing bai phathar gulma khe nai le yaksi phere yagra phere nini phola bai tong tong chuba khe nai. Phola no mokto rimai nai Raja Jisu Khristo mmung bai khe ye saingphi se. Amen. Are chini executive secretary no tongthouhnai chánaima, nangnaima ni khe ye, abo joska khe bo rilai gana, ta nunglai na. Joto no sarui kaham. Isor yamo bai assembly YTC ma khornoima chung kathaoh ye phaiphi ha. Tini sal wo assembly soba ai kaham khe chung tonglai mai ye, khnai rao pho tre chung jora chihmai chuhman khe ye, somoi tongkhou, jrom soi ye, khnai rao pho kaham khe ye andra rao je phainai rao le, boi phai man khe ye, ang skam saingphi chuphi ou. Khe miya phuh wo bkhang sning rilaimo wo kasouh ya, khe pura ong ya kho pho no tongmai ou. Skang khe wo chini Pastor Pensioner Reverend R M Joymoni bahchamai se kha ma no ti bahcha. Ni soba pho no, chung bini mmung kuanma sa, bolai thanng ra, sa ma khe sing khe. Chini tuiphang skang rao se, BBC, hagra sphainai rao, bo ye brao no chung man nang ou. Khe miya horo souhphai slah ya. Tini wo nang bai phainai jang jang ni. Tini wo souhphainai rao bo tongha sing khe bahcha nai gra khe ang bandu. Tini wo nang bai souhphainai kta tongha sing khe, o ja Jaipol, Ngekui rao de no. Ngekui. Gan bo rao se. Khakchangma suhma tong ou. Khe tini wo chung assembly soba ain kaham khe ye tonglaimai ou, aro wo assembly chairman elect chung saikhouhlaimo tong ou. Bini bkhang rao pho no snirilaimo bai bkhang phnuhlaimo tong ha sing khe ang bandu. Houhgra Lalomsang Apeto. Bahcha mai ha sing khe jang achouh tong. O, jang bai. Hing khe pakhouhlai ra na. Assembly, VDC assembly chairman elect se. Khakchang song khe ma tong ou Isor. Tau khuimo brouh chung no ri phimo ye. Khe chini BBC hama nangmo ni tuiphang ta, taklai le chung slái le ma khe ye tong ha. BBC Executive Secretary, BCM rao miya phuh Administrative Committee wo brao songlaimo. Reverend Lal Englian Ameska, ko taoh ha bahcha nai gra khe, ang no khna pho no bahcha nai, apa pho de na. Tini wo bung kau sa nai, taklai ching wo, April ching wo le, chini BBC mondoli hama nangmo, tuithe man khe ye Isor, BCM rao no lai phlai ye, chung no rimo sei, khakchang song khe ma tong ou. Chini haba kamo, keha bdi yo pho chung nuhmai ou. Chung ching chung tuithelai nai ni man khe ye, chung brouh rao kálai ye, bodei khe ye ongmo rao pho Isor ni asirbad. Tini mondoli khamu wo chung houhgra phungsa no ni mung se. Aro ye bung no chung support ri nai nang ou, prathona khe khouhlai na, ang no nrao support bodei khe ye, bung no pho nang khouhlai di ye, tini kabung chung phim se. Tichuan Administrative Officer, BCM Lamatangin, Ruatsak, le a, Pu F Lalzidinga. O, ding sala, BCM Higher Secondary School, Damparengpui ni principal se. Taoh chini AO pho no ong tong ou, tre kta. Miya wo song ye chung no ri se. Khakchang song khe ma tong ou. Chini BBC hamya nai. Joto suh wo, chung dei chung dei khe BBC no maya chánai, haba lakhouhnai, brouh kaham chung mai khuimo ye, khakchang song khe ma tong ou, lo mkho mai, ani, thaja buaya, BBC in hma kan sawn zel a, BBC hmalakna kawng tinreng ah min phurpui a, hma min lakpui thin a, dinhmun a kan thlen theihna chhan pho, ama hmalakna leh min thawhpuina a ni in a hre a, chungah pawh lawmthu um sela. Chuan, bo assembly, saisni kholpheh ba ma, chung kuaremo ni chanda khe administrative committee wo chung sa ye tinglaimo dei, BBC school agare ye tongnai rao no nangkhuh aima hing ye administrative committee rao le, bo are khe thir khe ye ting ou, are ni saohthaih ye, je jon pho chini school, ni chung kangal ongmo rao, chini school building hamya ongmo rao, furniture hamya ongmo rao, chung joto si ye tong ou. Abo saohthaih ye, tini chanda pho rilai na hing ye,